Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Beni agatadas e beni agataus a cust'atobiu nou de Bogaboxi, sa mandada in limba sarda ca bolit donai boxi a chini traballat po donai caballu a sa richesa artìstica e culturali sarda. In cust'atobiu si ingolleus me in su coro de unu cuncordu ca acapiat memoria, teatru e a su torrai a assetiai sa citadi. Ddi nant Arràbiu, Storie Cagliaritane. E cussus chi ant tentu apreu e traballant cun cura e amantia funt s'assòtziu de sa cultura RTS, Radio Televisione Sarda, ca de annus contat Casteddu in una manera noa, bertera e spibilla. Su progetu nascit cun un'iscopu craru, torrai boxi e caballu a is bixinaus de is làcanas de sa citadi. Custus logus meda bortas cunsideraus non de cultura ma chi invècias allogant una richesa spantosa de istòrias, contus, suspus e identidadi. Bixinaus ca gràtzias a su contai, a s'arti, podint mutai in logus po nasci torra e po pratziri e e protagonistas berus de una manera noa de contai sa citadi. Oi si presentaus Sfundu Totu, sa presentada frimmada de s'atori de Casteddu Elio Turno Arthemalle, ammostada me in su MUBE, Centro di Quartiere de Mulinu Beciu. Unu contu timpriu e biu ca traessat is bias, is arrugas, is nòminis de is pallatzinas, is làcanas e is geometrias ca no si bint e ca cuncordant su tèssiu de su bixinau. Mulinu Bèciu s'amostat aici unu mosàicu de istòrias e acàpiu a su logu, innui dònnia arrenconi tenit calancuna cosa de nai. E duncas, beni arribbaus a totus, custa cosa si zerriat arràbiu, unu narat, ah su titulu in sardu, no est totu in sardu. Si si praxit beni, si no si praxit no si podit cambiai immoi. Custu est su segundu annu chi si fait arràbiu e si contant contus casteddajus, contus mancai pagu contaus ateras bortas. Est unu progetu fatu de s'assòtziu RTS Radio Televisione Sarda cun s'agiudu de su Comune 'e Casteddu, de s'assessorau a sa Cultura, e fatu cun s'agiudu puru de Teatro Impossibile, Assòtziu Babel, Area Visuale Film, Assòtziu Culturale Musicale Ennio Porrino de Su Masu, Terra de Punt, Eja TV, Centro di Quartiere Mulino Becciu Mube, is meris de domo, aundi seus oi, Cooperativa Sociale Panta Rei Sardegna. Su dirigidori artisticu est Paolo Carboni, ingunis, si fait s'aplausu candu candu Deu apu a ligi fueddus scritus aundi est De Antonello Deidda. E tengu s'onori mannu de ligi cun sa musica de sa maista Ivana Busu. Su contu chi ligeus custu merì ddi nant Sfundu totu. A issu, a issu ddi nant Sergio, su nomini contat pagu e nudda, ma est unu de Mulinu Becciu. E custa puru no est chi siat una dichiaratzioni de cussas chi passant a sa storia, ma mi serbit po nai chi issu est unu de is primus protagonistas de una cosa sutzèdia in custu bixinau casteddaju. E immoi cumprendeus poita. Duncas, cun sa mamma fiant stètius de is primus a arribbai in Mulinu Bèciu e a bivi in d'una de is primus domus donadas de su Comunu segundu una graduatòria Graduatòria. Una graduatòria chi in cussus tempus, ma fortzis oi puru, cambiat de mesi in mesi. Ma gei nd'eus a chistionai. Ita c'intrat chi est unu de is primus a essi arribau a Mulinu? E gei c'intrat, bastat a nai chi passaus cincuant'annus intendit sempiri is proprius preguntas. E tui de cali palatzina ses? Ses in domu de cooperativa? Cali arruga bivis? E aici sighendi. Poita cussu de sciri aundi bivis est una cosa chi si costumat a preguntai fintzas a oi, cumentzendi de is tempus chi est nasciu su bixinau. E comenti est nasciu custu bixinau? Andeus a s'arrexini. Seus a metadi de is annus setanta, prus o mancu, nareus in su millenoixentussetantatres. Nc'est crisi in totu s'Italia, in Casteddu de prus puru, bastat a nai chi totu in d'una s'imbentant s'austerity. Ah? Ita est? Provas a ddu nai. Sa benzina est tropu cara, casi trexentus francus a litru, figurarì, po is familias meda a fai su prenu est unu lussu. E intzandus, mi S'artzada de ingegnu de su guvernu, su dominigu no si podit pigai sa machina. Totu firmus. E chini cassant ddi ponint una multa fintzas a bintimila francus. Comenti dus chilus de petza de cussa bona. Poita? Poita tocat a arresparmiai. Ma sa genti, citari puru, No nci dda fait a abarrai intzerrada in domu. E intzandus, bogant carrus, carruccius e aici sighendi, abastat a nci atacai unu cuaddu, unu burricu e su prus est fatu. Ma chini sunfrit de prus, mischinu, est Sergio, unu piciocheddu stasiu, grogu, a color'e brent'e mongia, cumenti ddi nant is cumpangeddus, in prus est a conca 'e bagna, is oghixeddus piticheddus e asulitus, ogus pisciaus, sa cascia est strinta e su culu est tot'ossus, parit una farrancara de sitzigorrus. Is cambas, dus trucus de iscova, peis de muschitu ddi nant. Serrendidda, mischineddu non ndi tenit una trassa. Is amigus de bar San Tropez aundi nci passat su tempus fintzas a candu scurighendi arribant sbalordus e issu si ndi andat, a bar San Tropez dd'ant allomingiau Biafra. Comente cussus poboreddus nigerianus chi si tzacant de su famini e de su sidi po una carestia chi no acabat prus. Oh, e fintzas a immoi totu beni. O mali, a segunda de cumenti dda bisi, poita ca Sergio tenit un'atra disgratzia puru, est sentza domu. Sa mama faiat sa fira e est una feminista. Is feministas ddas aiant allumingiadas cogas a su tempus. Sa mama de Sergio est in unu colletivu de feminas e cun issas girat totu Casteddu a arrexonai cun sa genti, de leis e de strumingiu. Si bint paris a via Roma in pratza su Cramu e de ingunis si movint in is arrugas tzerriendi fràsias de protesta e de feli contras a chini est guvernendi, pùbricu o privau chi siat. Sono nato desiderato dalla parte delle bambine, femminismo non è separatismo ma lotta di classe per il comunismo. Aborto vietato, strage di Stato, aborto proibito, medico arricchito, aborto clandestino, profitto assicurato, questa è la morale di preti e ladroni. E nci passat sa politica puru, ponendi in sa propriu pingiara Democrazia Cristiana e Partidu Comunista. Lo sai che le donne son rosse rosse rosse, invece tu sei moro e te ne devi andare. Compagno Berlinguer, non lo scordare mai, il compromesso storico sulla nostra pelle non lo farai. Sergio e sa mamma, eus nau, no tenint una domu cosa insoru. Po custu funt in sa lista de su comunu, cun totu cussus chi issus etotu. E po custa arrexoni chi totu e is dus, fillus, fillu e mamma, mamma e fillu, bandant a totu is manifestatzionis e is corteus po su deretu de sa domu, e no sceti custu, circant de s'aposentai sfundendi, est a nai chi andant a circai domus sbuias o sentza 'e meri, po nci ponni aintru unu letu, una pariga 'e cariras e cumentzai una vida noa cun d'una bòvida in conca. Tocat a abarrai paraus po si nd'acatai de calisisiat cosa simbili a una domu sbuia. In abrili sa giustìtzia nci bogat a sa genti de su Baroni, in una de cussas arrughixeddas strintas e scuriosas de via Tuveri ananti de sa questura. Funt domus mesu sderrutas, pagu prus che bàscius, murus pesaus cumenti benit benit e a bortas meda amanniaus po nci fai capi prus de una famìllia. Candu nci passas acanta, sa pregunta chi ti benit a conca est sempri cussa, ma cumenti faint a nci bivi custus bassinus? Unas cantu famìllias, po fai cumprendi mellus su chi fiant faendi, funt intradas e nd'ant pesau murus po serrai is portas. Intzandus su sìndigu Ferrara mandat is guàrdias municipalis, chi arrennescint a nci bogai sa genti de tres domus sceti. In cussas tres domus, de ingunis a pagu, sfundat atra genti, prus disisperada puru de cussa chi nc'ant bogau. Is tres familias sfratadas sfundant una scola in via Logudoro. Sa propriu cosa in Casteddu 'e susu. Andeus a biri immoi ita sutzedit in via Porcile. Una ruga strinta e umbira, cun domus strintas e umbiras de no crei. Nci proit aintru e po su fragu de piciacia a is bortas no fait a nci abarrai. Eh, ma s'apretu est lègiu. Difatis, in d'una noti de abrili, una dì de tzodana, centu familias si presentant po nci intrai in cussas domus. Mesu 'e totus, custa borta puru, nci funt Sergio e sa mama. Ma sa cosa no arrennescit. Detzidint intzandus de cuncordai unu sit-in a via Roma, ananti de su comunu. Ma cussu puru serbit a pagu. Tenit axiu de tzerriai sa genti, ocupatzione, lotta dura senza paura. Tenit axiu sa genti a frastimai contras a su sindigu Ferrara chi sighit a promiti cosas no arrennescendi a fai atru. Nc'est pagu 'e fai. Domus no nci ndi funt e calincunu narat chi no nci nd'ant essi ancoras po annus meda. Aici. Candu in su millenoixentussetantases Sergio e sa mamma intendint chistionai de unu bixinau nou, funt prexaus che pulixi, Est Mulinu Becciu! Unu bixinau pesau aundi una borta ci fiant is bingias de Casteddu, chi a su chi contant faiant binu bonu puru. E ci fiant mulinus po mulli trigu e de innoi ndi benit su nomini, Mulinu Becciu. Si sciri In Casteddu c'est fàmini de domus. Sa genti sighit a arribbai de Campidanu, de Barbagia, de Ogliastra. Funt is parentis de cussus chi tzerriant is gabillus. In is annus cincuanta, ammuntonaus in cussas machinas a otu postus, chi sempiri in Casteddu ddi narant Gabillac. Boliant bivi in tzitadi, tzitadi sceti. E a sa fini 'e is contus, est berus o no est berus cussu chi naràt Peppino Fiori, grandu scriidori e giornalista candu fueddàt de biddas e tzitadis in Sardigna? Nuoro est unu sartu cun unu pagu de cimentu in prus. Sassari est una bidda ammanniada. Casteddu est tzitadi. E duncas, si in cussa Sardigna de biddas sperdias, sceti Casteddu fiat una tzitadi, poita no depiant disigiai de nci bivi? Certu, in cussus tempus Logus po ddus aculli no ci ndi fiant. Spaciau su logu e is palatzinas de is Mirrionis, aundi funt acabaus sa prus parti de is sfollaus de s'urtima gherra e is disisperaus de s'Ausonia, una corra aundi sa genti po cuindixi annus at corcau in is staddas de is cuaddus, Po no chistionai de Sant'Elias, aundi a pustis de is palatzinas de sa zona A e de sa zona B ndi funt pesendi dus casermonis de cimentu lègius che su dèpidu, Palazzo Bodano e Palazzo Gariazzo. A su Cep, Centro di Edilizia Popolare, cun is gratacelus, cincu schironis de matonis stupaus de terra aundi ci fiant sartus e bingias a sinnai sa lacana intra de Casteddu e de Pirri. Po is abusivus e pro totu cussus de is cumitaus de sa domu, ddu ant pesau domus noas a Santu Miali Atras palatzinas, a tipu cussas de is Mirrionis, sempri sa propriu cosa, palatzinas tristas, tres pianus, cun pagu pagu de birdi totu a giru. Passat una pariga 'e mesis e fiant giai totu sfundadas e ocupadas. E intzandus, poita no ghetaus un'ogu a cussus bellus terrenus a palas de Campusantu? De su Campusantu 'e Santu Miali. Funt campus chi portant a una parti is murus de su Campusantu e a s'atra parti su spirali nou, su Brotzu. E intzandus ndi bessit a pillu una surra 'e nominis, Rinascita, Marghine, Alfa, Cento, funt is cooperativas chi si segnant in sa cursa po sa domo. E nci funt puru Sergio e sa mama, arrennescius a intrai in sa graduatoria, chi est una lista cun is nominis de is aventi diritto. Unu sciacu mannu 'e familias. Su logu est ladu, s'aria est bona, is progetus donant sperantzia manna. Ma giai de candu cumentzant is traballus. Si biri chi est totu s'arrestu chi ammancat. Po arribbai in Mulinu Becciu podis fai dus tretus, podis passai de sa domu 'e sa droga, Un'arroghixedda posta intra de Santu Miali e is Mirrionis aundi in cali si siat ora is tossicus bandant a si pigai sa busta lassendi in terra siringas e cordoneras po firmai su sanguni. Opuru impunnas a via Monferrato, aici atesu de sa tzitadi chi no parit mancu Casteddu. De ingunis si pigat un'arroghixedda bianca Mellus groga. Un'arroghixedda totu pruini, luru e àliga. Àliga a muntonis, chi ti ndi prenit is càrigas de una cosa chi no parit, no parit acua 'e fragu. Est sparèssia s'ùrtima bìngia puru, strinta e longa comenti unu coloriu birdi, aundi de sempri is casteddajus giòvunus chi teniant bisòngiu de traballai s'agatant dònnia annu po binnennai, acabendi su mesi austu. E atru no nc'est. Andai a nci bivi ti faiat pentzai chi ti podiat andai mellus puru e chi nci depiast ingurti un'atru buconi marigosu. Eppuru, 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 is nominis de is arrugas funt bellus, arregordendi is prus artistas famosus de sa storia de s'arti italiana, Via Beato Angelico, Beato, Via Raffaello, Via Piero della Francesca, bellu! Totu su mundu ddus connoscit, aici etotu po is nominis de is pratzas, Piazza degli Estensi, Piazza delle Arti, Piazza delle Muse, tropu bellu, tropu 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 bellu. Parit unu cuadru de su Rinascimentu. Però ammancant is casteddus prenus de banderas e signorinas biundas cun d'una ermellina a coddu. Fiat sutzèdia una cosa simbillanti Una cosa simbillanti in su bixinau de is Mirrionis, candu a is arrugas dd'iant donau is nòminis de is logus prus famaus de sa prima gherra mondiali. Via Trincea dei Razzi, ah, ddi ponit coràgiu. Via Isonzo, via Bainsizza. E cussus a sìmbulu de su traballu de is minaroris, no? Unu torrat a domu a pustis de traballai, via Nebida. Via Ingurtosu, giai su nomini Ingurtosu, via Serucci, aici chini depiat andai a nci bivi sciera de cumentzu ita dd'at essi tocau in sorti. E a nai e a nai chi Mulinu Becciu pariat diaderus sa terra promìtia, teniat totu cussu chi serbiat, logus bellus, obertus, aria meda e meda soli e cosas de apariciai, giardinus, pratzas, logu po nci fai giogai is pipius, poita custa est un'atera marca de Mulinu Becciu, unu carrettoni 'e pipius e piciocas e piciocus e Sergio est unu de cussus, poita? E beh, facili a ddu cumprendi, is domus ddas donant is familias mannas a cussus chi tenint fillus meda, duncas pipius, arrusciadura, chi a cumentzu in Mulinu Becciu po giogai tenint totu su logu chi bolint, chi siat a campu obertu, logu serrau, pagu contat, su chi contat est chi is pipius potzant curri, andai, torrai, fai totu cussu chi cumandat sa conca de unu pipiu, ma un'arrogheddu oi. Un'arrogheddu crasi cambiat totu. Is mannus cumentzant a certai. Difatis sutzedit chi in Casteddu is abusivus, sa pobera genti arroscia de abetai una domu chi siat una domu e no una barraca a su baroni o unu basciu a sa marina, is abusivus Sutzedit chi sfundint una domu donara no a issus, ma a atrus poboritus che a issus etotu. I est una dì lègia, lègia meda, sa dì candu is chi tenint deretu po lei, a pustis de essi abetau no si scit cantu tempus, arribant in Mulinu Beciu, prexaus che pascas, cun mobili e cun totu, e s'acatant chi po issus sa domu no c'est prus. E fortzis no nci at essi mai. S'artzat sa boxi, s'artzant is manus e bortas meda dd'acabat in sa peus manera, po nai. Candu Sergiu cun sa mama bint de atesu cussa chi at essi sa domu noa, non si nd'aguantant de lassai a pendi unu tzerriu, Mulinu Beciu! Seus a de noti. Fortzis si ddus ant nau aposta de andai cuss'ora a sa domu noa. Fortzis est propriu de aici, poita su scuriu, a su scuriu totu totu no si biri. Massimamenti is cosas chi ponint de mala spetzia. Mama e fillu difati si depint acostai meda po si dd'acatai. De ita? De is coloris. Tristus! Murru! Murru a dogna logu, murru, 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 tropu murru, de furriai sa spetzia unu santu! E de un'atra cosa s'acatant, chi sa domu insoru est stetia sfundada de atra genti, prus disisperada puru, e chi no tenit idea de si nd'andai. Po no si sciri cantu mesis, Sergio e sa mama funt anda e torra de via Roma po arregordai su comunu chi po sa lei sa domu spetat a issus, funt in sa lista! A pitzus de duxentucincuanta chi tenint deretu, issus funt a su numeru corantotu, is urtimus de una filera de genti chi s'allonghiat de annu in annu. E nc'est de nai puru chi is chi sfundant funt genti tostada, pronta a s'incarenai. O mancai si nci ddu bogant, funt prontus a sfasciai totu, a pigai bastonis e stangas. Tenint axiu de tzerriai. Tenint axiu de tzerriai is guardias o sa giusta, chi no est aintru est aintru, e a si nd'andai mancu ci pentzat. Un'atra cosa ci fiat chi at fatu de Mulinu Becciu unu logu famau, la rotonda. Po si cumprendi, cussa chi ghetat a una parti a su planu bixinau de Ceraxus e a s'atra a sa turri de is antennas. Po tempus meda in Casteddu ci fiat sceti cussa de rotonda. A donni ora arribant machinas de is iscolas guidas po provai is scientis is stop e is precerentzias. Is machinas arribant, fadiant is provas e si spesant. Mancu c'intrant in Mulinu Becciu, chi propriu in cussus annus cumentzat a essi fora 'e arrexoni, famau po essi unu bixinau brutu e perigulosu, sempri sa propriu cosa. Mulinu Becciu at a depi sunfriri sa propriu nomenada de is Mirrionis de Santu Miali, po no chistionai de Sant'Elias. Candu narasta aundi biviast, sa genti ti mollara, si ndi stesiara. Ddu bolis unu passaggiu a domu? Eh, gratzie. Aundi bivis? Oh, gratzie, torra a pei. A mei mi fait prexeri a camminai. Ma est proendi! No as a bivi atesu. No! Bivu innoi acanta, a palas de cussas domus. Ah! Tui puru ses de Genneruxi? Eia! E a pei si depiat torrai, ca is mezus fiant pagus e nudda. Tanti chi cussus chi nci biviant a Mulinu non fiant mancu carculaus po casteddaiu. Togu, eh? Su pullman po nci arribbai fiat su cuatordixi. Su capolinea fiat acanta de unu masoni chi oi no s'agatat prus, sceti cuatru murus sderrutus. Abarrara gira chi rigira in mesu a is palatzinas, arribara a La Rotonda e sighiri a conca Santu Miali. Nc'est un'arregordu bellu de sa scriidora Valeria Deplano chi in Isole minori, unus cantu contus scioberaus de Bachisio Bachis, scriit de sa primu borta chi ndi fiat bessia de su bixinau. Tenemu ot'annus, narat, e cun frari miu e is amigus emus pigau su catordixi po andai in tzitadi. A cinema! Fiant donendi Chi ha incastrato Roger Rabbit. Femu tropu prexara! Poita su filmi fiat bellu, ma prus bellu puru pariat a ndi bessiri de Molinu Beciu e a s'ammesturai a is casteddaius. Eia, poita si ndi beniast de Molinu ti biant cumenti una persona diferenti, no unu de Casteddu, e tui puru A s'acabu, tui puru unu pagu ci creiast. Tenemu un'amighixedda chi pariat unu frori, arta, beni fata, spassiosa, intelligenti e cun is ogus asulus puru. Una dì in Pratza Repubblica dda firmat unu de via Carrara, po dda fastigiai segundu issu. Teniat sa faci totu totu apigotara, tipu vaiolu. Fiat lègiu che su dèpidu. Ddi castiast sa faci e pariat una piscedda de casu martzu. E custa est sa parti bella, eh! Poita sa parti lègia fiat sa conca, chi aintru ciorbeddus non nd'at connotu mai. De un'origa a s'atra fortzis agatast sceti una farrancara 'e àliga. Beh, custu campioni dda connoscit, si bint. Ma sigumenti su babbu de issu, Casu Martzu senior, iat scipiu chi sa piciochedda fiat de Molinu Beciu, dd'at nau de dda mollai, ca gentixedda diaici non ndi podeus praticai nosus de via Carrara. A dì de oi issa est una femina manna i est bessia una persona de importu, de importu meda, no nau de prus. Issu? Est giai meda chi est biu ancora, arresti 'e nudda. Po annus meda, Mulinu Beciu est abarrau comenti fiat de cumentzu, cun s'arroca bianca po intrai e bessiri, la rotonda, e pagu atras cosas, su campusantu a una parti e su Brotzu a s'atra. Unu supermercau e una buteghedda, po comporai tocat a bessiri, unu bixinau foras foras, comenti tantus atrus chi nci ndi funt. De intzandus a oi ant fatu atrus palatzius, Chentza nci ponni fantasias de archistar, po s'amori 'e Deus, ma no podeus nai chi siant lègius prus de atrus. No nc'est prus s'arroga bianca cun pruini e fossus, e la rotonda no est prus una curiosidadi, ca immoi in giru de rotondas nd'agatas a dogna contonara. Nc'est unu logu aundi si podit fai sport, scolas, sa palatzina de is guardias municipalis e campus acanta de is domus. Ma sa cosa chi fait cumprendi chi Mulinu Becciu a dì de oi est unu bixinau cumenti is atrus e chi is sotziedadis immobiliaris candu bendint a custas partis nant chi funt domus de zona residentziale. E a s'acabu nc'est custu logu aundi seus oi, su Mube. Innoi si faint atividadis sotzialis cun pipius e pipias, piciocus e piciocas, familias, assotzius de dogna genia, genti de cali si siat edadi, studentis de s'universidadi e genti chi traballat in sa curtura. Est cumenti unu pingiaroni, aundi nc'est sempri calincunu traballu o calincuna idea buddendi. E in mesu totu is atras cosas, oi ci seus nosus puru, oi, po contai chi Mulinu Becciu No est prus arregordada po un'arruga bianca, una rotonda e sa batalla po is domus. Ci seus nosus puru e torraus gràtzias po s'acollièntzia chi s'eis fatu. Ivana Busu. Custa e atras storias de Casteddu, cussas unu pagheddu pagu pagu infrorigiadas, atras storias chi at scritu Antonello Deidda, chi si fait prexeri ddas agatais in su podcast in is mellus piataformas, Spotify e totus atras puru, e si zerriat Bar Saint Tropez, chi si fait prexeri, chi no si fait prexeri feisi una passillada. Po oi puru eus acabau. Deu si torru gràtzias po s'ai sighiu e si bieus sa cida chi 'enit cun d'unu atobiu nou de Bogaboxi. Chi cument'e sempri si fait praxeri a si sinnalai eventus o calancuna chistioni chi pentzais ca ballat a essi contada, scrieisia una lìtera a su giassu bogaboxi punto tv sitzigorru gmail punto com, poita nosu seus innoi prus chi atru po intendi sa 'oxi de bosatrus.